kasih tahu nih pakai kertas nanti. Hah? Nanti aku kasih pakai kertas. Kenal nggak Kevin Betawi? Hah? Kenal nggak Kevin Betawi?